Formal na nga gintikangan ang pag-abrihan klase hapang publiko nga mga eskwelahan na sinirangan Visayas. Pero limited face-to-face classes la ang nagpapatuman ng Department of Education kun DepEd. Karayag signgon limitado la ang masulod nga estudyante ang mga classrooms kun diin mahugot lagi hapon nga igpapatuman ang health protocols subay ha kamanduan hitong Department of Health. Ha probinsyahan Samar usa nga laki pa implementasyon han pilot opening han limited face-to-face classes ang Clarencio Calagos Memorial School of Fisheries dito ha Bungtohan, Santa Margarita, Samar. Ang mga napili nga mga estudyante nga apilhan programa amo ang mga senior high ha grade 12 ha ilarumhan cookery, electrical installation ngan bread and pastries. Samtang naging malipayon liwat ang kabataan ha Mutyong Central School ha Mutyong Samar durante han pag-abrihan klase. Sumala DepEd maabot siyen pala nga mga public schools ang nag-implementar han face-to-face classes sa nasud base ha rekomendasyon han buhatan. Para han balita nga waray ginadapigan balansing ang ugo pa kamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal.